Ou pe get Koz Kreol lo YouTube, e mon aprezan akeyir en artis e en fotografer. Mon ava les li entrodwir son lekor, e apre nou ava antre en pti pe dan vreman ki i fer e ki son bann lentere. Bon, mwan mon apel Marshadine, parey ou'n dir, mon en fotografer e mon osi en lecturer kot lekol Visual Arts. Mon annan 27 an e that's it. Pour ou vin en lecturer, ou bezwen en skill an partikilye ki apre ou partaz avek ou bann etidyan. So, ki ou skill? Bon, i tou ti konmanse akoz letan mon ti kolez la, akoz mon dimoun ki ti touzour enterese dan lar, mwan. Mon ti fer lapentir e letan mon ti fini mon segonder, mon ti al lekol kot lekol Visual Arts, isi Sesel. Apre letan mon fini Visual Arts, mon ti apply pour en labours Lasin. E la kot mon ganny sans ganny ekspoze, mon kapab dir, avek sa lemonn lar enternasyonal. E i sanmenm sa letan osi ke mon ti dekouver sa lemonn fotografi ki since then, mon kapab dir mon tonm amoure avek. E la, ozordi ki mon retournen, i annan apre 2 an ki mon retournen, mon ti deside pour mon al Visual Arts, pour mon give back, akoz mon touzour enterese pour annan sa, mon kapab dir sa revolisyon dan lar isi Sesel, akoz i en keksoz ki mon war i pe tonbe. So, mon touzour anvi lar i remonte. So, mon ti dir, why not, the place to start is there, you know, akoz i art education. So, se sa pour ozordi mon war mon Visual Arts. But at the same time, laba mon konmans ek sa bout ki, par egzanp, pe dir fotografi ki konmela mon amoure avek. E i en keksoz osi ki mon pe entrodwir osi tou dan lekol laba. E at the same time, mon fer li mwan menm osi tou, as a business. Si producer ti actually permet, mon ti pou like literally vire, pran mon lipye anler, akoz en ta keksoz ki ou'n dir la i fini fer mwan enterese dan serten keksoz ki ou'n ganny ekspoze avek. Nimero 1, art dan li menm. Nimero 2, art Lasin. Akoz parey nou konnen, zot fason desinen, zot fason montre zot kreativite i totalman diferan avek lafason ki lezot pei lemonn, lezot dimoun dan lemonn i fer li. It's crazy there, yeah. Apre, annan lot laspe osi kot ou menm ou konman endividi prezan, ki mannyer ou personalite i antre dan tou sa bann keksoz ki ou fer. So I don't even know where to start with this. Me selman nou, petet, kot sa lentere la li menm in sorti. Apre mon ava antre dan tou lares keksoz. Akoz la, I'm so excited la. La, fransman dir, mon krwar i en bout ki'n touzour dan fanmir sa. I pa dan fanmir, mon kapab dir sa chopped up the generation. I touzour annan en bout of the fanmir, en zenerasyon ki'n annan lentere dan lar. Par egzanp, mwan, mon ti ganny enfliyanse par en mon tonton ki i ti penn li osi. E apre li osi in vin en fotografer, and he was a well-known photographer here. So mon krwar, en ler mon le krwar, i annan en gran rol pour zwe ladan. But at the same time, letan mon regard both my mom and my dad, zot osi, zot very artistic in their own way. So mon krwar i bann pti bout ki mon inherit. Aprezan, letan zot in war mwan a en zenn az, mon sort of annan, mon ti annan lentere. Zot in ankouraze. So, ki laz ki ou ti pe konmans desinen? E ki laz ki ou'n rekonnet pour dir, "I can do this"? Mon konmans desin lakoz, mon kapab dir. And letan ki mon kapab dir mon really see ki, yeah, I can do this, konmsi mon ti dan P6, koumsa. And ou rapel ki ou ti pe desinen sa letan? Bon, pa pou zanmen bliye, ti en balye, actually, ki nou ti gannyen pour nou desinen from nou teacher sa letan. Fatak, zig? Fatak. And kwa ki ti, konmsi, ki ou ti fer, kwa ki, non, response ou teacher, response lezot dan laklas, oubyen ou menm ou, as you were drawing, ou ti pe dir ou lekor? Non, akoz letan, la i en keksoz ki letan ou fer li, letan ou annan sa lentere pour kontinyen, ou pa anvi arete, you know, you don't wanna stop. And i ariv en serten staz ki letan ou pe fer li, it's as if it's part of you, you know, you just feel it. Yeah. Ou sense sa bann keksoz. But at the same time, sa teacher li, he was the one ki ti rekonnet, i ti remark sa, e i ti enform mon paran ki i dir, "Ok, ou garson, he can do that," you know? So, and from then on, the rest is history, I suppose. I mean, anler dimoun i rekonnet potansyel dan ou, zot sey groom ou, zot sey ankouraz ou, me selman ler ou ankor en zanfan, ou annan lezot lentere, ou konnen, zwe, i annan bann stuff ki pe sorti. Pour en zanfan, i pa pe neseserman pour li met sa a ker. Me ou, sa lanmour ti la? Wi. Wi, definitely. Parey ou pe dir, ou annan bann diferan lentere akoz I remember at one point, mon ti menm mazinen, mon dir koumsa, you know, mon anvi vin en kwizinyen. There was that too. Kwa, lakwizin ti en lot keksoz ki ou ti... Mon ti fascinated by preparation of sa bann, parey mon dir, ingredients, sa bann kouler, but then again, when I look back at it, it's still in terms of art, you know? Yeah, yeah. So, in other words, mon kapab dir, you know, sa terminolozi ki nou dir, i dan ou disan. Yeah. I can say that. Akoz you cannot run away from it. You cannot hide, you know? I zis en keksoz ki ou ava arete pour de trwa zour, de trwa semenn, but then ou pou feel something ki, sa ki haunt ou. That's it. Se sa. Be, an parlan lo lezot keksoz, petet a sa moman osi, ki bann lezot keksoz ki ti enteres ou? Ou ti en marmay ki ti sportif, ou ti en marmay ki ti akademik, ou ti en marmay ki ti annan zanmi, ti kontan zwe deor? Kalite marmay ou ti ete? Mon ti, letan mon ti, well, up till now, mon kapab dir mon still en dimoun ki mon ti en pe rezerve, mon kapab dir, tend to be shy. But at the same time, mon ti very sportive, mon ti kontan zwe foutbol. Mon kapab dir almost every week, mon ti pe zwe de ou trwa fwa foutbol, you know? And not bragging, but I was good at it. But then apre, letan mon vin, mon kapab dir, a kote, oh, mon ti osi zwe golf osi. Now that's a weird one. Yeah. No, no, i pa en sport ki, i en sport ki la prezan dan Sesel, i pe vreman pran son plas. Akoz dan lepase nou'n toultan market golf avek etranze ki vin Sesel, touris ki vin Sesel. Nou menm pour nou, avek Lemuria, annan nou en lotel ki son golf course pe target etranze, wi, pa Seselwa. So, how, apre nou ava antre dan golf. So, konmsi, ou'n kapab balans tou sa la? Yeah. At one point, ou konnen, dan lavi, ou bezwen annan bann priorities, par egzanp. Ou bezwen konnen kan nou pou dir, ok, la mon fer sa, kan nou dir, ok, la mon konsantre lo la, oubyen kan nou dir, ok, mon pou diviz sa avek sa, mon balans koumsa. So, lekol, akademikman? Honestly, letan mon ti dan segonder, I was bored, if I can use the term, bored to death avek lekol. Bann size akademik? Yes, because i pa se ki mon pa ti annan sa lentere, but mon ti war nou bann strategies ki nou ganny servi dan lekol and so forth. I pa ti appealing to me. Ou pe dir mwan teaching? Teaching. Lafason ki ou ti ganny montre en keksoz? Yes. But after, mon kapab dir, mon ti, but still, mon ti aprann. Mon pa ti en marmay ki ti, mon kapab dir, ti belan or anything. I did learn. But selman, I was bored. But how did you learn? Si laprantisaz pa ti pe... Ou konnen, letan en ler nou dir, mon bezwen force feed, so I had to force feed myself. You know? So you, de fason you had to, konman ou dir sa, self-taught? Yeah. Ok. But apre ki letan mon ti ariv dan, mon ti apply pour Visual Arts, sa letan ti kolez la, e mon ti war ki, ok, I'm home now, you know? And from then on in history, akoz even mon bann size akademik ki nou ti pe fer laba, mon kapab dir from business studies to so forth, I was excelling. Be, mon le pou dir ou, akoz ou pa pe, I mean, the thing se ki menm si dimoun i ganny lenpresyon ou pe al dan lekol art, ou pou zis desinen, ou al dan lekol lanmizik, ou pou zis sante, zwe lenstriman. I annan bann size akademik ki vin avek, ki ede build sa fondasyon pour sa ki ou pe al desinen, wi. Sa i en keksoz ki bokou dimoun, konmsi mon kapab dir, sirtou Sesel, nou annan touzour sa move persepsyon. Akoz even, par egzanp, si mon pran en legzanp, dan kot lekol ki nou pe teach konmela, bokou bann etidyan ki vini, and zot dir koumsa zot pa ti krwar sa lekol i koumsa. You know, because nou touzour krwar ki la, it's just about vini, desinen, en move persepsyon, zwe de pti pye koko and so forth. But it's not that at all. Art in, above all, i en konsep. I en konsep, and nou apel li visual art akoz you're putting your concept in a visual form. Me selman art li menm, it requires lots of research e en ta lir. Si ou pa pe lir, I'm sorry, ou pou dan problenm. E even, par egzanp, i annan manrmay parey mon pe teach diploma avek level. E bokou fwa, ou kapab dir laplipar ditan zot, letan zot war zot pe fer bokou bann resers, fer bann referans avek artis. Napa fer en professional critical analysis, even sa. So, art, i pa, ou konnen, bokou fwa nou tronp art avek artizana. That's the biggest mistake ki pe ganny arive. So, aprezan, nou sort of abes la, nou dir la is nothing. Pour mwan, artizana i plizoumwen en decorative. That's it. You know, something beautiful ki pou fer dimoun aste. Yeah, yeah. Mon pou zis met li la lo mon shelf. I lev lasal, i lev lasanm, i lev sa landrwa kot nou ete. Mon annan zistwar par deryer still. Menm si se koki, pou dir, be, I got this in the Seychelles, you know. I went on holiday for 4 weeks. I actually injured my leg getting this shell from wherever. Yeah. Konpran? Yeah. I annan zistwar ki vin avek, me i zis pirman dekorasyon. Of course. Akoz, if you go back dan history, even nou bann artis isi, nou bann well-known artist, and ou regarde kwa ki zot ti fer avan, konmsi before zot in deside pour zot go full time in art, and you'll be surprised of sa ki ti teacher Franse, sa ki ti fer, ki ti biologist. And si ou pou al even internationally, ou pou al get bann masters like Leonardo da Vinci and so forth, sa ki ti mathematician, sa ki ti scientist, sa ki ti, you know. So, art, i pa sa ki nou dir i ete, si se nou undervalue li. Yeah, yeah. You know, and the fact ki letan nou menm study li, ou realize ki i infiltrate dan tou sa bann size actually ki annan, from literature, law, psychology, you name it, history, art infiltrate dan tou sa la. You know? And art osi, i en fason ki ed dimoun about think for themselves, i ed dimoun about annan en critical mind, e i osi ed dimoun about annan limazinasyon, you know? Because bokou fwa nou war bann gran, mon kapab dir bann senp legzanp, bann gran dimoun ki fer bann proze isi, they are foreigners. True. Akoz nou Seselwa, akoz nou Seselwa nou pa kapab fer? And yet nou annan potansyel, nou annan dimoun ki kapab fer. Yeah. But the thing se ki nou lack limazinasyon. Akoz isi Sesel, there's so much we can do. Me selman nou lack limazinasyon e nou lack ability pour nou think critically, think for ourselves, pour nou dir, OK, be, mon kapab, you know, pran sa, zot ek sa, you know, fer sa avek. Because, again, par egzanp, en lot fason kapab dekrir la, it's problem solving. There's a lot of problem solving ki annan dan la, you know? As en dimoun ki pa konn desinen, mon pa sipoze konnen, me mon konnen akoz mon pa konn desinen. Of course. And yet, I'm not even, mon pa panse akoz mon konnen pour dir i en problenm ki mon pa pou kapab solve. That's the thing. Mon konnen akoz mon pa kapab desin li. Konnen, mon met lagonm la, ou dir mon desin sa lagonm. Mon pa pou konnen kote ki lalimyer i pli, I can't solve that. I can't understand that. Kote ki lalimyer i pli for, kote ki pli, i annan shadow, ki prezan mon kreyon i bezwen en pti pe pli darker la, prezan lalimyer i donn li sa, mon pa konpran, mon pa kapab enterpret li. Okay. But that's the thing. Ou kapab be artistic, you can be an artist, but yet don't know how to draw. Wi, mon kreativite i dan lot. Se sa. Yeah. Parey mon pe dir ou, art is a way of thinking, it's a way of doing things, you know? A kote kot nou pe dir, any desinen, that's just a matter of en fason ki ganny manifest. But parey en kwizinyen, he's an artist. Or he or she is an artist. Akoz i lafason ki zot design zot plate, and lafason ki zot mix sa bann taste dan sa manze, you know? En mizisyen i en artis, but i servi son zorey, lafason ki i kapab met en son avek en lot son pour fer en keksoz. You know, architecture. That's en lot form la ankor. You know, there's so Wi, be nou pa war li koumsa. Mon krwar, that's the problem. Ou konnen, en artis i servi en kalite lizye pour li get keksoz, parey mwan mon pe dir ou la. Mon lizye pa pe enterprete sa bann keksoz ki sipoze pe ganny war. Me ou, on the other hand, war. And yet, si mon dir ou, be, annou fer en progranm radyo la, 30 minit oubyen 15 minit menm, petet ou pa ni pou kapab, ou a donn mwan pe lide, me ou pa pou dan ou lespri fini konnen ki mannyer i vini. Be mwan koumsa i marse. I know in my head ki mannyer i pou sound, kote kwa pou vini. It's automatic pour mwan. But it's art. You know, without realizing it, it's art. So it's not with the eyes when it comes to me, it's with the ears and the mouth. Definitely. Kot sa golf i vini ladan? I mean, golf i en zwe, kapab dir, the most interesting sport. Be dimoun pa war sa, dimoun actually krwar pour dir it's just you running after a ball that needs to just be dropped in a hole. That's the thing. Akoz from lafason ki ou bezwen tenir en club, lafason ki ou bezwen, club i sa bann baton ki zot, from lafason ki ou bezwen pozisyonn ou lipye. It's an art dan li menm osi, actually. And I knew you would say that. And actually, golf, ou bezwen even know a little bit in terms of geography, akoz ou bezwen konn topography, ou bezwen konn, yeah, wi. How did I know that? I don't play golf. So, yeah, you know, but li menm, li mon kote golf in enteres mwan, I don't know, I guess akoz mon pa reste lwen avek golf, you know. So, aprezan mon war dimoun pe zwe and so forth. And one of my best friend actually, ki nou ti konmans zwe golf ansanm, he's now a professional golfer, William Whitener, I'm sure you've heard of him. So, tou sa la mon kapab dir in vin en mix. So, aprezan, mon war mon dan golf. Me apre, mon deside pour go way towards more art, better than that. So, ou fini lekol, ki ou fer la, ou otomatikman site, oubyen ou ganny en moman letan pour travay, think about what you want to do from visual arts? Actually, before mon ti fini visual arts, mon ti apply, akoz mon ti pe fer mon level at the same time. Ok. Mon ti apply pour en scholarship, China, and from letan mon ti fini, ti reste en peryod letan in between, and from there mon ti al konman assistant teacher kot A-level, for art, of course. And from there, apre mon ti al China. Ou pa'n per? Akoz ler nou nonm en zenn Lasin, nou tou nou konnen i vin apre premye lannen kot ou bezwen fer langaz. And if you don't even crack that, forget about it. Akoz ou leson la, as of then, pou an Sinwa. An Sinwa, yeah. So, of course, letan ou pe al dan en nouvo pei, you don't know what to expect, and ou pe tann diferan kalite version of bann enterpretasyon lo Lasin. You know, i annan sa ti kote lafreyer, me at the same time, you're curious to see what's going to happen, you know. And to top that, ou mazin bann dimoun ki'n al avan, if zot in able make it, why not? You know? But i ti tough, akoz by the time letan mon ti ale ti 2006, 2007, nou pa ni ti ankor menm ganny lanbasad Lasin. So we were all alone. Wi, i fer kouver pa tro lontan. Wi. So, i ti met tough, sirtou letan ou pe, pour bann premye, mon kapab dir, 2 mwan, 3 mwan laba, ou war ou lekor pe fer bokou sign language pour kominikasyon. E an plis, zot pa kont one, two, three, wi, enn, de, trwa parey nou, zot konte en lot deal. Wi. So, yeah, it's a bit tough, you know, but again, if you put your mind to it and ou determinen, you know, ou la pour en bi, anyone can do it. So, finalman, you're the artist. Finalman, you're the, mon kapab dir, you're the teacher, akoz ou'n teach pour en pe letan avan ou ti al study. You're the golfer, you're the footballer, you're the son, you're the Chinese speaker now. Me la, prezan pour antre dan leson. How was that? Laba Lasin? Yeah. Sa ti en lot zistwar. I mean, grasping the language is one. Me prezan pour al servi sa langaz pour prezan fer leson, akademi, something else. The funny thing is that nou fer en an langaz laba, and sa ki nou ti ganny taught is survival language. So by the time that, yeah. Ayo. So letan ou antre pour al fer pour major, it's as if ou premye fwa ou vin Lasin. Ou pa ti ganny konpran anything ki teacher pe dir, or bann lecturers. It's as if konmsi ou retourn lakres, you know. And kote pli dekourazan mon kapab dir sa letan, se ki tou bann classmates ti Chinese. Ayo. And ti napa bokou foreigners. So how do you survive? How do you go past that? Ki mannyer ou pandan ou menm, ou al rod lasistans, ou konstaman pe konplent avek tutors? I mean, laba sa bout konplent, they don't hear that. You know? And ou bezwen pandan ou menm. Ou bezwen pandan ou menm, ou bezwen pare pour study, mon krwar 24/7, nou kapab dir. De, ou bezwen pare pour fer bokou bann zanmi Sinwan. Ok. And si ou napa bann habits parey bwar labyer and so forth, la ou bezwen konmans devlope akoz pour zot sa en koutim. You need to mingle. Yeah, you need to mingle. Yeah. And from there, apre, i zis vini akoz, you know, as you make Chinese friends, you tend to talk Chinese, you know, you speak Chinese. So, i devlope dan li menm. Yeah. La bout enteresan ki mon ti anvi tous lo la. Eski ou'n ganny tape, eski ou fasinen avek Chinese art? Yes and no at the same time. No, for real. Pa konplik mon lavi la. For real. Akoz, ok, annan Chinese art, the traditional Chinese art, ki nou kapab dir ki i bann ink, yeah, servi. Yeah, yeah. Zot fason servi penso, zot, yeah. It was a pain. Akoz even lafason ki zot tyonbo zot penso i diferan from avek sa ki pour nou, and i fer ou lanmen fer mal. So you mean to say that you had to try, you had to... Yeah, i ti en konponan ki nou ti bezwen actually fer sa. Ok, ok. So, and plus it requires lots and lots and lots and lots of patience. And practice. And practice too. Akoz the fact ki annan so much in terms of bann details, yeah, and so forth, bann thin lines. Man, I would have cracked. And the funny... Akoz I can't even interpret, ou met lagom la, ou dir mon desinen, zero. The funny thing is ki, enn, ou pa kapab fer fot akoz napa efase. De, yeah, de, before going to China, I was someone ki ti very patient. I was, mon kapab dir ti mon, it's like, ti mon zerb dan later in terms of patience, mon ti annan bokou. And by the time mon sorti China, it's like, mon pa... You cracked. So, these days, ou pou dir mon fer en lapentir from sa. Non, me dan sa difikilte ki ou'n rankontre, what did you get out of it? Mon'n about devlop mon prop stil. In terms of, nou pe koz painting wise, no? Mon'n about dekouver mon prop stil akoz, I remember, mon pa pou zanmen oubliye sa, e touzour mon rakont mon bann etidyan ki en fwa mon ti dan laklas, actually, nou travay dan studio laba. And mon ti war tou mon bann koleg pe travay, and this, you know. And mon ti pe regard board and board ti pe regard mwan. And to top that, se ki laba nou ti travay lo bann size 2 met onwards. So, mon ti pe regard board, board ti pe regard mwan. And nou ti pe travay lo en model, en live model. And mon zis pa ti konnen ki mon ti pou fer akoz mon ti napa lenspirasyon, yeah. Oh, okay. So, mon rapel byen, mon ti sorti dan klas. You walked out? Yeah, I walked out. Mon ti al aste de kafe. Mon ti en heavy coffee drinker, ale. Mon aste de kafe. Mon retourn dan studio avek mon de kafe dan mon lanmen, mon pe bwar. Mon get mon board. Mon board i get mwan, mon get mon board, mon board i get mwan. Finalman, mon fatige, mon pran kafe, mon voy lo mon board. And from then on, Out of frustration, out of... And from that, in history, akoz sa ti vin mon fason ki mon ti travay until mon graduate laba. Kot mon pa ti servi kafe tanzantan, mon pa konnen konbyen larzan mon ti spend lo kofe. Me mon ti servi paint, mon ti fann lo mon board and so forth. So from that, on your canvas, yeah, you started painting? Akoz letan ou fann sa whatever liquid or paint and so forth, i create a sort of abstract, wi, wi. And mon ti les sa communicate avek mwan pour dir mwan ki mannyer mon pou met mon bann keksoz. You know, some people might say you crazy, you know, but pa en pe artist and we can be, nou pa think is, you know. So you don't think straight. Yeah, yeah. It's true, akoz nou kapab dir ou enn azout enn i fer 10, and pour nou, it makes sense. Yeah. But, you know, nou napa en formula to the way we think or to the way we run things. You know, it's totally different. So aside from the drawing, bann Sinwan, zot annan en lot kalite fason servi diferan keksoz dan lanatir pour zot. Akoz, par egzanp, Sesel in servi Lasin. Bokou bann artis Sinwan pour vin partaz zot konesans, fer bann diferan lezot keksoz apard lapentir. Zot en pei kot zot vreman, vreman artizanal. Sure, sure. Mon war mwan en pti gren diri ek mon non lo la, and I was like, "How the hell do they do that?" En pti legren diri, en legren diri, and they've got your name written on it. Yeah. Zot penn, zot bann brush strokes i sitan enpekab, i sitan fen. Zot kapab desin lo the tiniest thing. Zis war i pe grif grife, by the end of it, i en keksoz. Ler i fini, zot fantastik mannyer zot fer li. The thing se ki lasenn, sa ki mon'n aprann letan mon'n laba, lasenn, art i en size ki annan talan fasil ganny mete lo la. Sa i enn. En paran, letan i deside son zanfan, konmsi i war ki son zanfan annan lentere dan lar, they're going to push you, push you, push you, push you, I mean, push you to the limit. So, i en size ki pa ganny take up lightly. Non. Laba. E i vreman enportan. Non, me zot menm, zot dan zot koutim, zot annan sa labitid, i dan zot ki zot pous ou. Of course, se sa. E even mwan, mon anvi ou lipye i reste en serten size, i pou reste sa size avek zot. Yeah, sure. They've had this dan zot zenerasyon, dan zot pase, dan zot bann, dan zot zanset sa. Yeah. E even mon rapel sa lekol ki mon ti laba, zot dir ou koumsa par son poursantaz, i annan dan en santenn marmay, akoz i annan bann diferan etidyan ki apply. Dan en santenn marmay, 15 only pou ganny aksepte. Yeah, you have to be good. Yeah. You have to be the best. Yeah. And letan ou kalkil sa, and ou kalkil kantite transpor konmsi ki ou war vini, bann marmay ki fer bann tryouts konmsi pou antre dan lekol. It was like, wow. Me ti fer ou per sa, knowing pou dir, be, wait a minute, I'm sat with the best. Of course. They would not have been selected had they been. Yeah, i ti fer ou per. Me selman at one point, you know, sa ki dir ou bezwen met ou lipye ater at one point, you know, and say, okay, mon la pour en rezon, mon pa'n la pour nanryen ditou, so I'm here to fer sa ki mon annan pou fer. And kote lavantaz se ki art is all about originality. So, ou bezwen mazinen osi ki mon pe al laba, mon pa pe al fer konpetisyon. Mon pe al rod en lidantite as an artist, mon pe al devlop mon skills and so forth. So, sa osi en keksoz ki mon bezwen touzour met an tet pour pa les mon lekor war ki mon pe fer konpetisyon avek sa bann etidyan, but rather mon pe vin devlop mon abilite pour mwan. Actually, you are competing with yourself. Yeah, you can say that. A little bit. Mon ava antre dan lot eleman ki ou ti dir ki'n fasin mwan o komansman, e sa se ki art Sesel pa pe neseserman evolye. Yeah. Why do you say that? And from there, mon ava demann ou mon lot kestyon. En pti pe controversial. No, I'm kidding. No, the thing se ki parey mon ti dir ou oparavan, pour bokou letan lar in ganny undervalued. Akoz nou'n touzour annan sa persepsyon, bann dimoun ki penn, bann dimoun ki pa kapab fer nanryen academically, and so forth. Or pour penn, it's just en zoli pti pe koko, and so forth, you know? But mon krwar sa in touzour, in konmans avek sa persepsyon pour mwan. Aprezan ki mon kapab dir in ariv to en pwen, i pe in grow out of hands, you know? So. Non, me menm sa eleman, konman en endividi ki pa konn desinen, me mon apresye lar. I annan dimoun ki aste en morso, en tablo, akoz You know how to value it. Bokou dimoun, non, bokou dimoun, everybody else is doing it. Zot pa pe fer li akoz sa tablo, I can sit there and look at it for donkey's years and still see it in a different way. Wi, i annan Nou pa war sa nou fer li, konnen, i vin en lifestyle pour bokou lezot, bokou dimoun. Yeah. En pti minorite, me that's what's going on. Akoz i annan, diferan kategori, i annan parey ou pe dir la, bann dimoun ki pou aste akoz zot war zot kanmarad pe aste. Yeah. I annan dimoun ki pou aste ki bann collectors, not necessarily zot enterese dan lar, but they see money. Wi. Apre, i annan bann dimoun ki parey ou pe dir ki zot annan sa lentere dan lar and they know what is art, you know. So, i annan sa bann diferan kategori. But i sad to say selman ki sa bann kategori ki pozitiv pour nou isi Sesel i minorite konpare avek. Yeah, true. Apre, mon kapab dir osi, there's a lot to do avek bann, akoz even mwan letan mon rapel letan mon ti lekol, bokou bann marmay ti ganny dekouraze pour lar par bann teachers, akoz zot dir, ki ou pou al fer ek lar, la, ou pa pou ganny nanryen avek, ou pa pou viv avek lar, you know, i annan bokou sa bann keksoz ki'n ganny arive lepase avek bann teachers, bann careers guidance teachers and so forth. Yeah, yeah. Ki aprezan i fer etidyan grandi avek sa mental set. E sa ki nou pa realize, sa bann etidyan at one point zot pou gran, zot ki pou run pei and so forth. E zot osi, zot pas sa. E si zot annan sa mentality, zot in have, of course, zot pou pas sa, and it going infect partou, you see. And sa ki sad, se ki letan nou get a long run, nou pe gard nou bann gran artis parey Bud Marley, Lerwadegon. Letan zot pou arete fer lar, nou pou napa en new generation of artists ki pe vini. True. And en lot keksoz ankor ki sad, konmsi ki nou pa realize, nou dir, OK, nou pou rod bann fason pour nou fer touris depanse isi Sesel. Art is one of our best way pour fer touris depanse isi Sesel. Yeah, i en fason, i en lot fason market nou pour sa ki nou ete. Of course, artis i desin, nou pe danse, i desin pwason, i desin. That's the thing. Yeah, nou pa pe war sa, be nou pa pe war sa, ou konnen kwa, nou sitan, nou pa pe get, parey taler mon dir ou, nou pa pe get ek sa lizye. That's it. You know, akoz you'll be surprised konmsi bokou bann touris ki vin isi ki enterese dan lar, e you'll be surprised konbyen artis i vann travay isi avek touris, you know. But i zis en keksoz ki nou, again, i pe ganny undervalued, so i ganny apeze, so i pa. But it's funny ki ou kontan de keksoz ki dan en fason i ganny war dan menm, ek menm lizye par lokal. Golf and art. Sure. Sure. Golf, ou ganny sans pour vwayaze, akoz mon konn bokou mon bann dalon. Well, mon ti arete, mon pa ti arete. Me mon konn bokou mon bann dalon ki'n kontinyen dan golf, and zot in al Maurice. Non, me nou pa pe war the potential of it, konmsi nou put that potential aside, e nou pe get lezot keksoz. And letan ou regard deor, golf is one of the most prestigious sport ki annan in terms of son value, you know, high class. But isi again, nou pa war sa bann keksoz. No, no. And it's sad. Akoz, I don't know, mon pa pe dir konmsi in a negative way, even though it's a little bit negative, but I think sometimes we're a little bit too close-minded, no? Yeah. Nou pa open ase. And letan apre ki nou'n vwayaze, nou'n regard partou dan lemonn, kwa ki dimoun pe fer, nou dir, ah, ou konnen, get sa. Wi. You know? Me selman ler still i superficial until we actually get into it, la prezan ki nou konpran. Yeah. So, ki mannyer ou'n pour, avek sa realizasyon konman en zenn artis, to top it, ou ganny loportinite al etidye. Prezan ki mannyer ou, konman sa endividi, konman sa zenn artis, ou deside pour dir, OK, this is how mon pou vin sanz sa platform. Esey revin sanz sa platform. Avek ou skill, avek ou bagaz, avek ou lanmour ki ou annan pour lar, dir ou lekor, mon pe tourn kot mwan, mon pe tourn dan mon pei, mon pe al fer prezan, konnen? Pour esey vin briz en pti pe sa bann diferan fo konsep ki egziste. That's why I'm teaching music. Sa mon pe teaching akoz I know pour kapab sanz sa, ou bezwen put the source. E from mon konesans pour mwan, en resers ki mon'n fer, the source, it come from school. OK. So, si nou pa attack it from the source, it up. So that's why mon deside mon al dan teaching aprezan, pour mon konnen from there, kapab konmans sanz sa bann mindset, sa bann keksoz ganny implant. Me selman, you still painting? I'm still painting, but with a camera. Akoz sa shift? You know, photography and lapentir li menm, i pa, son whole concept i pa that much different. It's just the medium ki different. Akoz si ou regard bokou bann well-known photographers, they know how to draw and they know how to paint. Because parey boner ou ti pe dir mwan koumsa ki ou pou regard en lagon, me si mon pa konnen kote lalimyer i sorti, ki, so forth. But photography, letan ou al fer resers, photography is the writing of lights. So, son definisyon. So, it's still a way of painting and expressing yourself, but it's just now instead of servi lapensil kot ou pe penn, ou pe servi en kamera pour penn whatever kwa ki ou anvi express. Akoz bokou dimoun zot krwar photography is just a matter of ale tir en portre. Actually, mon le pour dir ou sa, it's less effort. No? No, because it's less effort, you don't have to, ou pa pe melanz sa kouler. Yes, you are. Bondye in fini fer, in fini melanz sa kouler zerb later pour ou. Prezan it's just ou ek ou lipstik, find the right spot, kot petet tilt your camera a little, tilt your body to a little, al ater en pti pe plis. Wi. But the color is still there. It's, wi, and you're not having to draw, you're not having to Yeah, no, sa, but freak out with the I'm one of ek ou penso. So I'm one of sa bann photographer, artist, if I may say, ki mon still kontan fer touch up lo mon travay. Mon kontan edit mwan. Ah, OK. So, OK. Mon pe still ale apre al lo computer, al edit, al aranz sa lalimyer, Be akoz ou pa ti aranz sa lalimyer ler ou ti on the scene? It's not that easy. Akoz mon kalite ki mon kontan fer, akoz si mon pou go back in terms of mon bann painting days, mon ti ganny influence by surrealism. And surrealism, nou bann ti annan bann exaggeration in terms of lighting and shadows and even nou bann subject matters ki ganny. Be aprezan sa in ganny infiltrate, in ganny influence mon lafason mon travay, mon bann travay portre. So, i pa bann keksoz ki mon pou kapab fer li lo mon subject matter. You know, i pa, mon pou kapab, sa kalite lalimyer ki trwa ki mon pou anvi intensify lo, meton si mon pe tir en portre model. I pa neseserman mon pou kapab fer li lo sa model. Or unless mon bezwen pran en penso, penn lo li apre, mon, you know. But i pa always le ka. And at the same time, mon pa kontan, par egzanp, mon bann portrait, mon as photography, mon pa kontan ki letan mon fini, it looks like a photograph. I don't like that. Mon kontan letan i looks a crossbreed between a photograph, a photo and a painting. Actually, i annan dimoun la ki konmans desin, ou pou get son desen, ou pou krwar en actual photography, en actual photograph. Bann hyperrealist. Wa, akoz ou pa pe branch into that? Mon napa pasyans. Akoz you used to have patience. I used to have, but China into everything. I don't think so. Akoz now if I go and get it back, then i pou kas sa characteristic ki mon annan la right now. Akoz pour mwan, pour ou, i devret en challenge. No. I've got enough challenge with my own self in terms of mon imagination and mon kalite la ki mon fer. And again, you know, se ki akoz letan mon la, se nou osi mon ganny sans visit bokou bann galleries and so forth. Oh, we're gonna, nou pa koz lo la. Yeah, yeah. Mon kapab dir, and from bann resers osi, ki mon fer, mon fer bokou bann resers. You know, at one point, ou nepli annan sa lentere pour, si mon pe penn, mon pe desin, mon pe penn en pe dibwa, mon pe penn en keksoz hyperrealist. Mon nepli annan sa lentere pour penn realistik. Si mon pou penn, i vin totalman abstract, you know, or i vin pa, mon pe dir surrealist. Akoz sa i en keksoz ki, as ou pe study, you get to learn about yourself and ou dekouver ou karakteristik and sa i enfliyans ou fason ki ou travay. So, in other words, mon kapab dir, letan, si mon pou servi in terms of letan artis i penn, it's like i pe desin en portrait of himself. They are portraying themselves, you know. It's like, ou konnen akoz ki nou dir an open book, but it's the same for an artist avek son painting. Ou'n deza desin ou, akoz mon war Alan Ennis la, in pou li desin Charles, in pou li desin li, apre in pou li desin, Yeah, mon deza fer mon prop portrait mwan osi. Okay. Was that hard? Not really. During that time, mon ti pe penn, mon ti pe desinen, so mon ti get used to it. E apre, mon pa ti fer bokou kreyon, desen kreyon. Mon ti fer plito oil paintings. Akoz Van Gogh osi in desin li? Yeah. In fact, that's the only, napa portre Van Gogh. You know, zis li in desin son lekor, and we can actually say, yeah, that's what he looked like. But, you know, well, sa i en portre of son lekor. Wi, me i kapab totalman egzazere, i kapab osi very, a simplified version. Akoz, you know, menm letan ou pou regard He might have cut the ear off at that point, me selman i still desin son zorey la, and give us a totally different. You artists can con people. Zis atraver tablo. You know, it's funny, akoz letan, even Van Gogh, letan ou war the whole history, it's He was a nutcase. He was, you know, in vin en nutcase par leksperyans avek. Yeah, yeah. And ki mon krwar ki'n tap li apre. But then, en artist parey Beethoven could not even hear. Yeah. And yet he managed to write the knock, and ou ekout sa sanson, you're like, ou ekout sa classical piece, and you're like, he was deaf? Yeah, you know, the funny thing, se ki akoz nou, konman en dimoun normal pou regarde pou dir, ok, i pa kapab ekoute, i pa kapab tande, i pa tann son, how in the world is it, you know? But letan ou regarde, he was an artist. Yeah. And yes, i pa ti kapab tann sa physical, mon kapab dir, sound ki dimoun i tande, but i ti annan limazinasyon, i ti en artist. So, in E as long ki konn pen it down. Yeah. Akoz i kapab i ti pe tann son, but i pa son ki nou tande, i son which is internal dan son limazinasyon, you know? Yeah. So, bokou dimoun nou krwar, nou dir en dimoun i sourd, i pa tann. It doesn't mean ki sa dimoun pa tande, just sa ki li kapab pe tande, i dan son limazinasyon. Se pa, parski taler sa ki ou war avek en lagonm lo latab pour enterpret li, I just don't see it. Yeah, that's it. E pour mwan, mon fristrasyon, mon perdi pasyans, se pa kapab enterpret, pa kapab war sa ki mon sipoze pe war. When you look back, I mean, ou santi ou'n achieve ou rev? Finalman la ou sa teacher, finalman la ou annan sa skill, ou still annan, ou pa'n progres li as en zanfan, ou still annan sa pasyon pour desinen, me ou'n pou reviz li atraver fotografi, ou pe pass on sa knowledge. Is it enough? Not yet. Akoz I'm a little bit of a perfectionist, so it's never good enough. Okay. So, mon kapab dir mon dan sa semen fer sa, i annan bokou keksoz ki pe ganny sanze. And mon kapab dir nou annan bokou bann lenfliyans ki mon'n anmennen from dan mon workplace and so forth. But i pa ankor ase. So, I'm on my way there. Me selman, not yet. Marshall, where does your parents come in? Where does your friends come in? Ou bann colleague teachers, ou bann etidyan. Zot enportan pour ou? Definitely. Par egzanp, definitely, se ki akoz tou mon bann koleg konmela ki nou pe travay ansanm, they used to be my teachers. I difisil, a? Non. Akoz, you know, si ou en dimoun ki by the time ou konnen ou'n fini study, ou pe vini, ou pa, ou ki la, and so forth. That's, you know, sa ki fer conflict. But mon value them, and I know mon pa ti pou kot mon ete san zot. So, i annan sa respect ki ganny montre la, you know? So, mon pa war i annan keksoz ki difisil. Nou kapab koz byen, nou kapab kominik byen, mwan avek mon bann past lecturers ki konmela i mon colleagues. So, no. And si mon pou dir in terms of mon paran, parey mon pe dir ou, zot in touzour la, zot in touzour la konmsi pour push mwan, pour ankouraz mwan pour fer la. And up till now, zot ankor pe ankouraz mwan, you know, to push on and so forth. So, yeah. So, an se moman la, lo kote nasyonal, bann artis in sort of, mon a dir, in sort of revolisyon, en fason, avek Nigel, 40 years, 40 years in art, i tou letan ki pe desinen, in kapab come up avek en solo exhibition. Nou pe annan bann dimoun parey Allen ki pe come out avek actually desin stuff dan lanatir. Nou annan bann dimoun parey Léon Radegonde ki pe actually come up avek son fasinasyon avek zepeng, ek son bann fasinasyon kolaz lo tablo. Dimoun pe konmans war. Dimoun pe konmans apresye plis. Apre mon krwar fotografi osi pe retir en group zenn ki petet pa ti pe kapab, pa kapab. Mwan mon enn ki mon kamera dan mon sak full time. Full time, non-stop, mon kamera dan mon sak. En pti kamera senp, me selman pour mwan, mon capture mon bann zanmi pe riye, mon capture mon bann zanmi pe manze, mon capture en keksoz ki'n arive, mon bat ek busy signal anvil, mon arete, I took a picture, mon tir mon kamera dan mon sak. E lakantite dimoun ki apros mwan apre i dir, "Eh, ler mon ti war ou ek sa kamera, I felt like coming over." All you gotta do is walk around with it. Yeah, true. Me selman, atraver fotografi, i annan en group zenn ki la prezan zot lo scene. Yeah. E zot pe servi Facebook, par egzanp, social network. Zot pe servi Facebook pour zot montre ki zot pe kapab fer. E zot pe montre ou en pye koko, me selman, you tend to do that ler ou pe get sa portre, akoz it gets you thinking. Yeah. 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 And the funny thing se ki, en ler ou pa ti pou mazinen sa, i annan bokou sa sitan norm zenn ki ti pou enterese ladan, no? But apre ki ou war i annan en sort of, mon kapab dir, en burst, ki aprezan ou war sa bann flow of Wi, me pa zis sa bann zenn, mazin ou sa bann artis ki'n la tou letan, zot osi, zot pe Tout of that, wi. Yeah. E sa bann, fransman dir, mon krwar, parey ou pe dir, en bon term ki'n servi boner, sort of revolisyon. I don't have any other words to describe this, to be honest, seriously. But, you know, from sa, I hope aprezan things i pa arete, it just grows bigger and for the better. Akoz bokou fwa ki nou war dan lepase, i konmanse apre i die. Konmanse apre i mor ankor, you know, but Wi, me i mor akoz napa lankourazman, napa kontinite, napa nouvo nide. Nide i annan, but napa kontinite, napa lankourazman, napa sa keksoz, sa bout kot dir, sa bann artis mon kapab dir pe ganny push pour fer keksoz. Akoz, frankly speaking, si ou al kot bokou sa bann artis isi, i annan, you'll be amazed konmsi kote zot dir ou fer exhibition. But ou pa pou zanmen tande, you know, ou kapab dir se nou, we're not aware of it. But i annan bokou bann artis ki fer exhibition deor. Italy, Spain, Germany and so forth. But i bann keksoz ki i pa vin lo medya, bann keksoz ki pa pe ganny ekspoze, you know? Non, me ankor enn fwa, petet akoz nou pa pe war lenportans exhibit. Nou pa pe war lenportans. So what, in desinen, me son bann tablo, napa lavi ladan sa. So, otomatikman, ou lo sa standar, ou menm ou pa pe ankouraze la. So, you know, sa en keksoz ki nou bezwen, en sort of kate mindset, en mentality nou kapab dir ki nou bezwen sanze, yeah, so, akoz nou perdi la, nou perdi en bout dan nou kiltir. Yeah, true. You know? E to top that, nou abandonn la, nou abandonn en serten, mon kapab dir, group dimoun dan nou nasyonalite. En group dimoun ki konn eksprim zot atraver zot lanmen, zot lizye. And sa ki nou pa realize, art is very powerful. Akoz art ou kapab influence, mon kapab dir, en nasyon antye. Zis regard, mon pa rapel si Lafrans or si, well, en pei, actually, kot en artis in desin en tablo, e bon, lannmen, dimoun ti al fer strike, ti al fer problenm, strike. Yeah, zot ti desin en, ti cartoon dan magazin, dan zournal. Konnen parey bann zournal, bann cartoon. E zot, sa cartoonist, li ti desin en desen partikilye ki ti ofans bann Mizilman. Yeah. E sa ti literally, it hit the roof. Of course. So, it just shows you zis atraver en desen ki son pouvwar, ou kapab dir, annan lot dimoun ki konpran. Yeah, yeah. It caused great offense. Of course. E pa zis dan, mon pa pe mazinen ki pei egzakteman, me en pei Eropeen. Me it literally, lo kote Dubai, Egypt, people got really mad. Yeah. Akoz nou tou nou share, zis parey sa artis, li share son skill artistik ek bann lezot artis, nou, nou share nou larelizyon. So everybody just literally got mad. Yeah. And sa i en legzanp. Par egzanp, i osi ti annan en dokiman ki mon ti regarde recently, kot en artis brezilyen, i en fotograf actually. Me selman i fer lapentir osi. Ki ti fer li, i ti'n ganny sans sorti Brezil, kot in al the West, in al Amerik, New York. E laba in amour grow, and he's now one of the most famous Brazilian international artists. Ki ti fer, ti retourn Brezil, i ti al lo poor community, e i ti fer bann louvraz avek sa bann dimoun. E from sa bann louvraz, i ti auction, i ti raise a lot money, and apre i ti donn sa bann dimoun ki ti radically sanz zot lavi. You know? Konmsi i zis montre ou ki dimoun i kapab fer avek lar, just by laspe lar, konmsi nou kapab raise money, nou kapab create revolisyon, nou kapab fer dimoun lager, nou kapab fer dimoun tonbe. There's so much konmsi kapab fer. E lot keksoz osi tou, bokou dimoun, zot dir koumsa zot al dan en landrwa, zot regard en louvraz, swa i fer zot feel sagren, i fer zot ankoler, or ennler zot pa ni menm remark sa louvraz li la, but zot al dan en louvraz, me selman zot santi zot dan en serten kalite mood. Yet not knowing ki i annan serten kalite travay ki ou kapab fer, sirtou bann abstrait ki i kapab zwe avek ou lemosyon without realizing unconsciously, you know? There's so much to do akoz i annan sa, parey mon ti dir ou, i annan sa laspe psychology osi tou ladan. There's so much konmsi ki involve, me selman, again, nou pa pe war, nou pa konnen, you know? Again, nou isi, nou krwar zot ti pe koko, en dimoun pe lapes, it's, Yeah, yeah. Be nou pa pran letan osi pour nou al vizit bann galeri. Nou tant pour nou, konnen bann zanfan la, paran pe rod keksoz pour fer. Me enn bann keksoz ki pa lo nou lalis, se anmenn nou zanfan dan en art gallery. It's true. Nou anmenn li mize, nou anmenn li lo lans, me nou pa anmenn li dan en art gallery. Sa i vre. And yet, nou anbark lo en avyon, nou al Langleter, nou al wherever, nou pe war li enportan pour nou actually fer li. Sa ki nou apresye travay lezot dimoun, me non pa bann travay ki pe asize dan bann galeri isi pe esper ou vin apresye li. That's because mon kapab dir en persepsyon Seselwa, mon pa konnen, kekfwa i a konmans sanze. Kot, you know, si en keksoz sorti deor, sa i vedir pli bon ki pour nou. Yeah. Nou'n touzour annan sa persepsyon, so sa i en problenm. E sa ki, it's funny ki ou'n dir sa akoz Lot fwa mon ti pe koz avek enn mon koleg, and li ti pe dir koumsa, konmsi letan nou regard deor, bann manmay a zenn laz, konmsi par lekol zot ganny anmennen dan bann galeri, regard bann travay la. E anfet, bann galeri in sitan evolye ki mon kapab mon menm mon swazir pour mon zis walk around, get en tablo Van Gogh, get en Rembrandt, get en whatever, en Picasso. Zis mon menm mon get li pour sa ki mon anvi enterpret li dan mon prop fason, pran mon letan and so on. Bann galeri konmela i annan bann recording, bann headset ki ou pran, ou kapab peye, ou pran ler ou pe antre. I donn ou lenformasyon lo sa tablo, i donn ou lenformasyon lo sa artis. E ler mon ti al National Gallery Langleter, mon ti remarke pour dir ti bokou plis bann zanfan ki ti pe actually ganny annan lentere pour zot konn sa bann lenformasyon. Mon konman sa adilt, mon pa ti neseserman, I can look this up anytime, pour mwan lenterpretasyon sa tablo. Sure. Akoz, konmsi it's moved on. The experience in sanze. Wi. E keksoz, akoz, par egzanp, ou ti pe dir, ou ti war bokou bann zanfan ki ti pe, akoz zot fer, akoz enn, i ed sa bann zanfan pour enn devlop zot imazinasyon. De kwa yo dir zot lentere, limazinasyon, e napa en critical mind osi. E sa i bann keksoz ki enportan dan sosyete sa, to have a critical mind, you know? But se sa ki ou war dan sa bann gran pei, zot kontan fer sa. Even Lasin, zot ti fer sa bokou. Isi nou kapab fer, ou war potansyel pour nou fer sa, ou war potansyel pour nou bouz devan? Me selman, one, nou bezwen fer dimoun konnen what is art first. Fer zot konn apresye, e fer sa bann dimoun ki pe, mon kapab dir, fer sa bann ki pe conduct sa bann vizit, nou krwar sa bann tablo ki zot pe regarde, konn la, zot kapab konmsi pass it on to others, you know? Akoz si nou kapab fer, be si nou pa fer li, pa pou zanmen arive. So, of course, nou kapab fer li, me selman it's just a matter of enn, refer zot war the importance of la, lenportans kote dan, mon kapab dir menm dan devlopman en society, kote la i koz. Asha, honestly, si nou kontinyen koze, nou pou riske dormi la menm. Akoz mon pasyonnen avek lar, mon pa en dimoun ki konn desinen. So, mon enn bann dimoun ki kraz en pti gin bann persepsyon ki annan pour dir, be ou bezwen konn desinen pour kontan lar, which is not true. Mon vreman, vreman, mon vreman kontan sa antretyen akoz mon aprann en kantite keksoz, mon ganny sans probe osi. Mon vreman swete ki ou kapab pas sa, kraz sa bann diferan baryer avek ou bann etidyan. Parey ou'n dir, always go to the source. Yeah, definitely, akoz konmsi koze, si ou pa atak the source, ou zis atak bann moun, i pa pou fer, you know? So, yeah. So, kontinyen desin an Kreol, kontinyen koz Kreol. Thank you.